מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י"ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין גמרא ביז אהער אז ס'איז דא בעצם צוויי סארטן גארטלעך, מען רעדט דא פונעם אבנט. ס'איז דא א גארטל וואס איז פון שעטנז, לאמיר זאגן דאס איז די רויטע דא, און שפעטער איז דא איינס פון לינען, לאמיר זאגן דאס איז די ווייסע. און דאס איז געווען קלאר די גמרא געזאגט אז די כהן גדול ער האט זיכער א גאנץ יאר זיין גארטל געווען של שעטנז, דאס איז קלאר אזוי. און וואס איז אויכעט קלאר, אז ווען ס'איז געקומען יום כיפור האט ער געטוישט צו א גארטל של בוץ, א גארטל וואס איז געווען פון לינען, דאס איז אויכעט קלאר. די שאלה איז נאר געווען, די כהן הדיוט וויאזוי האט אויסגעזען זיין גארטל, האט ער געהאט א גאנץ יאר איינס פון שעטנז, אדער ניין זיין גארטל א גאנץ יאר געווען פון בוץ, פון לינען. דאס איז די גמרא'ס קלער יעצט. איז לאמיר נעמען די פערדע שורה פון אויבן. כי אתא רב דימי אמר, ווען רב דימי איז געקומען האט ער געזאגט אזוי, אבנטו של כהן הדיוט, רבי ורבי אלעזר ברבי שמעון. די אבנט פונעם כהן הדיוט, א גאנץ יאר וויאזוי עס האט אויסגעזען, זאלסטו וויסן דאס איז א מחלוקת צווישן רבי מיט רבי אלעזר ברבי שמעון. חד אמר של כלאים, וחד אמר של בוץ. איינער זאגט א גאנץ יאר די כהן הדיוט'ס גארטל איז געווען פון כלאים, און די אנדערע זאגט ניין, ס'איז געווען פון לינען. און אויף דעם זאגט ער, תסתיים דרבי הוא דאמר של כלאים. לכאורה, איך האב א שטיקל ראיה פאר דיך, אז רבי איז דער וואס האט געהאלטן אז א גאנץ יאר די כהן הדיוט'ס גארטל איז געווען פון לינען. פארקערט, געווען פון כלאים. תסתיים דרבי הוא דאמר של כלאים. איך האב דא א מחלוקת רבי מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, איך ווייס נישט ווער זאגט וואס, תסתיים, לכאורה, איך קען דיר זאגן אז רבי איז דער וואס האט געהאלטן, זאלסטו וויסן א גאנץ יאר האט ער געהאט א גארטל פון כלאים. דתניא. אונז האבן געלערנט, אין בין כהן גדול לכהן הדיוט אלא אבנט דברי רבי. רבי זאגט א מימרא, און ער זאגט אזוי, זאלסטו וויסן, ס'איז נישט דא קיין חילוק צווישן גארטל פונעם כהן גדול מיטן גארטל פונעם כהן הדיוט, אלא אבנט, נאר די אבנט, נאר דאס איז געווען א חילוק צווישן זיי צוויי. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, אף לא אבנט, ניין זאלסטו וויסן אפילו קיין אבנט, דא איז אויך נישט געווען קיין חילוק צווישן זייערע גארטלעך. יעצט די מימרא לאמיר דאס צונעמען אביסל בעסער פארשטיין. אימת, ווען זאגסטו דיין מימרא? דאס הייסט דער רבי קומט אונז זאגן דא, זאלסטו וויסן, אין בין כהן גדול לכהן הדיוט, ס'איז נישט דא קיין חילוק צווישן כהן גדול מיטן הדיוט, אלא אבנט, נאר די גארטל. איז פון ווען רעדט מען דא? לאמיר מאכן דעם חשבון. אי נימא בשאר ימות השנה, אפשר רעדט מען דא א גאנץ יאר. א גאנץ יאר זאגט דער רבי זאלסטו וויסן, ס'איז נישט דא קיין חילוק צווישן כהן גדול מיטן כהן הדיוט. איין חילוק האב איך געטראפן, וואס איז די חילוק? די אבנט, די גארטל. פרעגט די גמרא קען דאס דען זיין? טובא איכא, ס'איז דאך דא אסאך חילוקים צווישן כהן גדול מיטן כהן הדיוט. פארוואס? ווייל כהן גדול משמש בשמונה, די כהן גדול ער האט שמונה בגדים, והדיוט בארבעה, און די כהן הדיוט ער האט נאר פיר קליידער. קען נישט רבי קומען דא זאגן, זאלסטו וויסן איך מאך דא א מורא'דיגע, איך רוף דא אויס, זאלסטו וויסן, אין בין, ס'נישט דא קיין חילוק צווישן כהן גדול מיטן כהן הדיוט, נאר דעם גארטל. איין מינוט, די כהן הדיוט האט א חושן, האט א ציץ, האט א מעיל, די אלע קליידער, עס איז דא אסאך מער חילוקים ווי נאר א גארטל. און דאס קען נישט זיין אז רבי קומט מיר דא זאגן, אין בין כהן גדול לכהן הדיוט אלא אבנט. אלא לאו, נאר מוז מען דאך זאגן, ווען רבי האט געזאגט זיין מימרא, רעדט ער ביום הכיפורים, אז אויף יום כיפור זאלסטו וויסן, איז נישט דא קיין חילוק צווישן כהן גדול מיטן כהן הדיוט, יעדער גייט פיר קליידער, אבער איין חילוק איז יא דא צווישן זיי. וואס די איין חילוק? די גארטל. ווייל די כהן גדול אזוי ווי אונז האבן געזאגט, ער גייט מיט א גארטל של בוץ, ער גייט מיט א גארטל פון לינען. און אויב זאגסטו מיר אז דא איז דא א חילוק צווישן די כהן גדול מיטן כהן הדיוט, דאס הייסט די כהן הדיוט, יום כיפור איז ער געגאנגען מיט א גארטל פון שעטנז. דאס הייסט אזוי, די כהן גדול האט א גארטל פון לינען, די כהן הדיוט האט א גארטל פון שעטנז, אין בין, איין חילוק איז יא דא די גארטל, די גארטל מיט די גארטל זענען נישט די זעלבע. דאס הייסט, וויבאלד די כהן הדיוט האט אן זיין נארמאלע גארטל און א גאנץ יאר גייט ער דאך מיט שעטנז, יעצט יום כיפור ווען די כהן גדול טוישט זיין גארטל און ער נעמט אראפ זיין נארמאלע גארטל, זיין שעטנז גארטל און ער טוישט יעצט של בוץ, יעצט איז דא א חילוק צווישן זיי צוויי. זעהסטו דאך קלאר אז רבי האט געהאלטן אז א גאנץ יאר די כהן הדיוט גייט מיט א גארטל וואס איז געווען פון שעטנז, און אויב אזוי זאג איך דיר תסתיים, דו האסט מיר פריער געברענגט א מימרא, דו האסט מיר געברענגט א מחלוקת צווישן רבי מיט רבי אלעזר מיט רבי שמעון, און דו האסט נישט געוואוסט ווער זאגט וואס. פון דא קען איך קלאר זעהן אז רבי איז דער וואס האט געהאלטן, זאלסטו וויסן די גארטל איז של כלאים. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמרי לא, ס'איז נישט קיין גוטע ראיה, לעולם בשאר ימות השנה. באמת קען מען זאגן ניין, רבי זאגט אין בין ס'נישט דא קיין חילוק. האסט מיר פאר וואס הייסט א גאנץ יאר נישט דא קיין חילוק? אוודאי דא חילוקים, ער גייט א חושן ער גייט א ציץ א מעיל א אפוד, וואס זאגסטו מיר ס'נישט דא קיין חילוק? זאג איך דיר ניין, וואס רבי האט געמיינט צו זאגן אז ס'נישט דא א חילוק צווישן די כהן גדול מיטן כהן הדיוט, נאר די גארטל, ובהנך דשוין, ס'איז דאך דא קליידער וואס ביידע האבן די זעלבע, א גאנץ יאר גייען פיר קליידער גייען זיי די זעלבע, ביידע האבן די מכנסיים, ביידע האבן עפעס א העמד, ביידע האבן א הוט, ביידע האבן א גארטל, איז צווישן די קליידער וואס זיי שערן, די קליידער וואס זיי האבן די זעלבע זאך, אויף דעם זאגט מיר רבי זאלסטו וויסן, ס'איז דא א חילוק צווישן זיי, אז וואס? די גארטל איז אנדערשט. איז אויב אזוי לעולם קען זיין אז רבי האלט אז די כהן גדול'ס גארטל, ער געהאט א גארטל פון טאקע פון כלאים, אבער די כהן הדיוט, ער קען זיין האט געהאט א גארטל פון בוץ, פון לינען. און אויב אזוי זאג איך דיר צו ברענגען א ראיה פון דארטן אז ווען רבי רעדט, רעדט ער דווקא פון יום כיפור, און דאס זאל זיין א ראיה אז די כהן הדיוט איז געגאנגען א גאנצע צייט מיט איינס פון שעטנז, אויף דעם זאג איך דיר ניין, לעולם קען זיין רבי רעדט פונעם גארטל פון יום כיפור. רעדט פארקערט רעדט פון א גאנץ יאר, איי פרעגסט מיר אין בין איז דאך יא דא חילוקים, תירוץ איז מען רעדט פון די קליידער וואס דאס האבן זיי יא די זעלבע. זאגט די גמרא כי אתא רבין, ווען רבין איז געקומען אמר, אבנטו של כהן גדול ביום הכיפורים דברי הכל של בוץ. ער זאגט איך ווייס קלאר ווער האט וואס געהאלטן. פריער האבן מיר געהאט א מחלוקת, רבן רבי אליעזר ברבי שמעון מיט רבי, דו האסט נישט געוואוסט ווער וואס האלט וואס? זאגט רבין איך ווייס יא, און איך זאג דיר אזוי, אבנטו של כהן גדול ביום הכיפורים דברי הכל של בוץ, יעדער איינער איז מסכים יום כיפור די כהן גדול גייט מיט א גארטל וואס איז פון לינען, בשאר ימות השנה, א גאנץ יאר דברי הכל של כלאים, איז יעדער איינער מסכים די גארטל פונעם כהן גדול איז אוודאי פון כלאים. לא נחלקו אלא באבנטו של כהן הדיוט, די מחלוקת איז נאר אויפן גארטל פונעם כהן הדיוט. בין בשאר ימות השנה, בין ביום הכיפורים. שרבי אומר רבי האלט של כלאים, רבי האט געהאלטן, און דא זאגט רבין קלאר וואס רבי האלט, נישט אז איינער האלט, נאר רבי איז דער וואס האט געהאלטן, זאלסטו וויסן אז ס'איז פון כלאים. די כהן הדיוט איז געגאנגען א גאנץ יאר פון כלאים, אזוי ווי די כהן גדול גייט א גאנץ יאר. ורבי אלעזר ברבי שמעון אומר של בוץ, און רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט ניין, די כהן הדיוט א גאנץ יאר האט נישט געהאט די זעלבע ווי די כהן גדול, די כהן גדול ער געגאנגען מיט שעטנז, די כהן הדיוט ער נישט געגאנגען מיט שעטנז. איז וואס רבין וויל דא קלאר מאכן איז פשוט, אונז האבן פריער אנגעהויבן זאגן, אונז האבן איינער האלט אזוי, איינער האלט אזוי, אבער מיר ווייסן נישט וואס איז שיטת רבי וואס איז רבי אלעזר ברבי שמעון, קומט רבין און זאגט איך האב די מימרא, איך ווייס ווער זאגט וואס, איך ווייס קלאר אז רבי איז דער וואס האט געהאלטן אז א גאנץ יאר די גארטל פונעם כהן הדיוט איז געווען של שעטנז. אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, אף אנן נמי תנינא, איך האב אויך א מימרא, איך ווייס אויכעט, איך האב אויך געלערנט אזוי אז רבי זאגט, זאלסטו וויסן די גארטל פונעם כהן הדיוט איז אוודאי געווען פון שעטנז. פארוואס? ווייל אין פסוק שטייט על בשרו, לאמיר אנקוקן דעם פסוק, אין פסוק שטייט ולבש הכהן מדי בד ומכנסי בד, אנטון זיין העמד, אנטון זיינע הויזן, און שפעטער ילבש על בשרו, און ער זאל גיין מאכן תרומת הדשן. לכאורה דארף מען דא פארשטיין, די צווייטע ילבש, פארוואס דארף איך דאס האבן? מה תלמוד לומר ילבש? אז די פסוק זאגט אונז ולבש הכהן מדי בד ומכנסי בד ילבש, וואס הייסט דא נאכאמאל עפעס א ילבש? זאג מיר פשוט ולבש הכהן מדי בד ומכנסי בד. וואס איז די דאפעלטע ילבש? וואס דארף איך נאכאמאל האבן ילבש? ער זאגט אזוי, זאגט תנא קמא, אדער נישט תנא קמא, זאגט די גמרא, להביא מצנפת ואבנט להרמת הדשן דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, וויבאלד ביי תרומת הדשן ווערט נאר דערמאנט די העמד, ווערט נאר דערמאנט די הויזן, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, תרומת הדשן איז נישט קיין עכטיגע עבודה, אוודאי מען דארף עס טון, אבער עס איז נישט קיין עכטיגע עבודה, פארדעם א העמד, א הויזן, דאס אליינס וואלט געווען גענוג. פאר דעם זאגט די תורה ולבש ילבש, זאלסטו וויסן להביא מצנפת ואבנט, ניין ניין ניין, ס'איז א געהעריגע עבודה, דארפסט אנטון די מצנפת, דארפסט אנטון די גארטל, דארפסט אלעס אנטון. אזוי זאגט רבי יהודה. רבי דוסא אומר רבי דוסא זאגט, אוודאי תרומת הדשן איז א געהעריגע עבודה, וואס פאר שאלה איז דאס? דאס איז א עבודה ווי יעדע אנדערע עבודה. נאר פארוואס זאל מיר די תורה זאגן ילבש, להביא בגדי כהן גדול ביום הכיפורין, זאלסטו וויסן, די תורה וויל דיך אויסלערנען אז די קליידער פונעם כהן גדול וואס ער האט געטראגן אויף יום כיפור, דאס הייסט די פיר ווייסע קליידער וואס ער טראגט, כשרין לכהן הדיוט, קען א כהן הדיוט שפעטער טראגן אנדערע צייטן, נישט, פארשטייט זיך, די יום כיפור האט די כהן גדול עס גענוצט. איינמאל די כהן גדול האט עס גענוצט, קען מען עס איבערגעבן פאר כהן הדיוט און ער קען גיין מאכן די עבודה מיט דעם דורכאויס א גאנץ יאר. רבי אומר, און רבי זאגט, שתי תשובות בדבר. רבי דוסא, וואס דו זאגסט מיר, דו ווילסט מיר זאגן מען לערנט פון דעם אז מען מעג איבערנוצן די קליידער פונעם כהן גדול וואס ער האט גענוצט אין קודש קדשים, קען א כהן הדיוט שפעטער גיין נוצן, קומט רבי און רבי זאגט, רבי דוסא, צוויי זאכן האב איך אקעגן דעם, שתי תשובות בדבר, צוויי זאכן געפעלן מיר נישט. און ער זאגט אזוי, חדא, די ערשטע זאך זאגט רבי צו רב דוסא, דאבנטו של כהן גדול ביום הכיפורים, לא זו היא אבנטו של כהן הדיוט. איין מינוט רב דוסא, דו זאגסט מיר איך קען נעמען די קליידער פונעם כהן גדול, און איך קען עס איבערנוצן א גאנץ יאר פאר'ן כהן הדיוט. דאס איז דאך געווען קלאר די כהן הדיוט, וואס, נישט כהן, די כהן גדול, ווען ער האט געמאכט די עבודה לפני ולפנים, האט ער דאך אוודאי געהאט א גארטל של בוץ פון לינען. איז ווילסטו מיר זאגן דאס קען ער יעצט גיין איבערנוצן א גאנץ יאר די כהן הדיוט? זאגט רבי איין מינוט, לא זו היא אבנטו של כהן הדיוט, דאס איז נישט די דאס איז נישט די ריכטיגע גארטל פאר די כהן הדיוט. דאס הייסט רבי האט פארשטאנען א כהן הדיוט א גאנץ יאר מוז גיין מיט א גארטל פון כלאים, געסט אים דא א גארטל של בוץ פון שש, זאגט אים דו האסט דא די פאלשע גארטל, וואס טוסטו אויף מיט דעם גארטל, האסט גארנישט אויפגעטון דערמיט, ער גייט דא מיטן פאלשן גארטל. איז זאגט רבי צו רב דוסא, ווי קען איך גיין נוצן די כהן גדול'ס גארטל א גאנץ יאר, ווען דאס איז די פאלשע גארטל פאר'ן כהן הדיוט פאר א גאנץ יאר? זע איך דאך פון דא אז רבי האט געהאלטן, וואס פאר גארטל גייט די כהן הדיוט א גאנץ יאר? של כלאים. דער כהן גדול איז געגאנגען פון לינען, אויב אזוי זאגט ער אים א מינוט, דאס גייט נישט צוזאמען. איז זע איך דא ווייטער שיטת רבי, אז רבי האט געהאלטן די כהן הדיוט'ס גארטל איז געווען של כלאים. ועוד, דערנאך זאגט רבי צו רב דוסא, בגדים שנשתמשה בהן קדושה חמורה, תשמש בהן קדושה קלה. דאס איז דאך הייליגע קליידער, די קודש, דער כהן גדול האט עס געטראגן לפני ולפנים, אויפן הייליגסטן טאג, אויפן הייליגסטן פלאץ. ווילסטו מיר זאגן יעצט קען איך דאס געבן פאר כהן הדיוט, ער זאל גיין מאכן א נארמאלע ערגעץ אנדערש אן עבודה דערמיט? ווי קען דאס זיין? און ממילא זאגט רבי, אלא מה תלמוד לומר ילבש, ווען די תורה זאגט מיר די ווארט ילבש, לרבות את השחקין, וואס די תורה וויל מיר אויסלערנען, איז אפילו ס'איז אביסל אויסגעריבן די קליידער פונעם כהן, די כהן הדיוט זיינע קליידער איז אביסל אויסגעריבן, ילבש, דו קענסט דאס אויך טראגן. איז דא די ראשונים רעדן שוין, רעדט זיך דאס דווקא פון תרומת הדשן, דארטן מעג מען נוצן אויסגעריבן, אבער יעדע עבודה ניין, אוודאי מוז זיין די בעסטע קליידער, די שענסטע קליידער, אדער ניין יעדע עבודה, ס'מעג זיין אביסל אויסגעריבן, נישט נאר מחלוקת. אבער דאס איז וואס רבי זאגט, ווען די תורה זאגט מיר ילבש, מיינט עס צו זאגן דו מעגסט נוצן אויסגעריבענע קליידער. אבער זאגט ער, זעסטו דאך דא, זאגט רב נחמן בר יצחק, זע איך פון דא וואס שיטת רבי געווען, פון די טענות פון רבי צו רב דוסא, וואס רב דוסא זאגט מען קען איבערנוצן דעם כהן גדול'ס קליידער א גאנץ יאר, און רבי טענה'ט ניין דאס גייט נישט ווייל דאס איז די פאלשע גארטל, די כהן גדול האט א ווייסע גארטל, און די כהן הדיוט וואלט געדארפט האבן א כלאים גארטל, זעה איך דאך קלאר אז ער האט געהאלטן אז בעצם די כהן הדיוט'ס גארטל וואלט געדארפט זיין של שעטנז. זאגט די גמרא ואזדא רב דוסא לטעמיה, רב דוסא גייט לפי זיין שיטה, דתניא והניחם שם, שטייט דארטן ביי די סוף פון די עבודה פון יום הכיפורים, וואס ער טוט מיט די קליידער איז והניחם שם מען לאזט עס דארטן, מלמד שטעונים גניזה, זאגט רב דוסא אומר ניין, נישט דאס לערן איך ארויס פון והניחם שם, נאר שלא ישתמש בהן יום הכיפורים אחר. וואס די תורה וויל מיר נאר זאגן איז, גיי נישט איבערנוצן די זעלבע קליידער, די פיר קליידער וואס די כהן גדול האט יעצט גענוצט פאר די קדשי קדשים, גיי דאס נישט האלטן פאר קומענדיגע יאר און לאז עס נוצן. דאס נישט. מען דארף גיין קויפן פרישע קליידער פאר די קומענדיגע יום כיפור. אבער זאגט רב דוסא, די איינציגסטע זאך וואס די תורה וויל מיר זאגן, איז נאר דו מעגסט נישט איבערנוצן אויף יום כיפור, אבער א גאנץ יאר זאל איך עס קענען נוצן, זאגט רב דוסא אוודאי געזונטהייט קענסט עס איבערנוצן, און פאר דעם זאגט ער טאקע דאס איז טאקע די לימוד, זעט זיך אויס רב דוסא אליינס ער האט געהאלטן די כהן הדיוט איז געגאנגען מיט א ווייסע גארטל, אויב אזוי זאגט ער, די קליידער פונעם כהן גדול וואס ער גענוצט לפני ולפנים קען איך איבערגעבן פאר א צווייטן כהן הדיוט און א גאנץ יאר מעג ער דאס נוצן. זאגט די גמרא, תנו רבנן, אירע בו פסיל ומינו אחר תחתיו, האבן דאך געהאט אין די משנה געזאגט אז מען גרייט צו א צווייטן כהן, אויב פאר מעיקר כהן גדול אים געשעט עפעס ער ווערט טמא ער קען נישט מאכן עבודה, איז אירע בו פסיל ומינו האט מען צוגרייט א צווייטן כהן. איז זאגט די גמרא יעצט וואס איז טאקע אויב אזוי, אירע בו פסול, ער איז טמא געווארן, ומינו אחר תחתיו, און יעצט האט מען געברענגט דא א צווייטן, און ער האט געמאכט די עבודה. ער איז געווען דא פאר דעם כהן גדול, ער איז פאר דעם יום כיפור איז ער געווען כהן גדול. יעצט, וואס טו איך למעשה שפעטער? יום כיפור גייט אריבער, יענער איז זיך צוריק מטהר, דער ערשטער כהן גדול ער איז צוריק דא, ער קען מאכן זיין עבודה. וואס טו איך יעצט? זאגט די גמרא אזוי, ראשון חוזר לעבודתו, שני כל מצוה כהונה גדולה עליו דברי ר' מאיר. ר' מאיר זאגט, אוודאי דער ערשטער כהן, ער ווערט צוריק כהן גדול, די צווייטע, ער האט אויך א דין כהן גדול, און אלע דינים וואס א כהן גדול האט, צו וועם ער מעג זיך יא מטמא זיין, וואס ער מעג יא טון וואס ער מעג נישט טון, די אלע דינים האט דער צווייטן כהן אויך, וויבאלד למעשה איז געווען כהן גדול אפילו נאר פאר איין טאג, אבער ער איז געווען כהן גדול, גייט ער נישט צוריק צו א כהן הדיוט, נאר ער בלייבט דעם כהן גדול. אבער פארשטייט זיך ווער די עיקר ווער גייט מאכן קומענדיגע יאר די עבודה, דאס איז דער ערשטער כהן גדול. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, ראשון חוזר לעבודתו, דער ערשטער אוודאי, ער גייט צוריק צו זיין פאסטן, ער איז דער עיקר כהן גדול. שני אינו ראוי לא לכהן גדול ולא לכהן הדיוט. דער צווייטער, ער איז אביסל אויסגעשפילט, ער איז נישט כהן גדול און נישט כהן הדיוט. דאס הייסט, אלס כהן הדיוט קען ער דאך נישט מאכן א עבודה, ווייל איינמאל דו ביסט געווארן כהן גדול, קענסטו נישט מאכן קיין עבודה מיט די פיר קליידער, ווייל ס'איז מחוסר כאילו ס'פעלט די קליידער, דאס קען איך אוודאי נישט טון. און גיין מאכן עבודה אלס כהן גדול קען איך אויך נישט זיין, קען איך אויך נישט טון, ווי ער גייט יעצט מסביר זיין. אמר רבי יוסי זאגט רבי יוסי מעשה ביוסף בן אילם וציפורה, ס'איז טאקע אמאל געווען אזא מעשה, דער יוסף בן אילם, ער איז געווען דער סגן כהן גדול, שאירע בו פסול בכהן גדול, ומינוהו תחתיו, דער עיקר כהן גדול איז געווארן טמא, האט מען גענומען דעם יוסף בן אילם, און ער איז געווארן כהן גדול. ואמרו חכמים, חכמים האבן געזאגט, ראשון חוזר לעבודתו, דער ערשטער גייט צוריק צו זיין פאסטן, ער גייט ווייטער זיין כהן גדול, שני, אינו ראוי לא לכהן גדול ולא לכהן הדיוט, דער צווייטער נישט ראוי נישט פאר כהן גדול נישט פאר כהן הדיוט. כהן גדול פארוואס משום איבה? איך האב דא צוויי כהנים, וועט זיך קריגן איינס מיטן צווייטן. דער ערשטער זאגט וואס הייסט דו ביסט דא, ס'וועט זיין אזא קאנקורענץ צווישן די צוויי כהנים, איז זאג איך פארן צווייטן, ס'איז זייער פיין און וואויל וואס דו האסט געטון פאר דעם איין טאג, דו ביסט טאקע געווען כהן גדול, אבער דאס איז עס, יעצט דארפסטו גיין אויף א זייט און דארפסט לאזן פלאץ פארן ערשטן כהן גדול, ער איז דער עיקר כהן גדול, און אלס איבה זאג איך אים, זאל נישט זיין קיין קריגעריי, סטעפ עסייד, שכוח, דו קענסט גארנישט טון יעצט. און כהן הדיוט קען איך אים אויך נישט מאכן, משום מעלין בקודש ולא מורידין, ער זאל צוריק אראפגיין און ווערן א כהן הדיוט, קען איך אויך נישט טון, מעלין בקודש ואין מורידין, און פארדעם איז ער אויסגעשפילט, נישט קיין כהן גדול און נישט קיין כהן הדיוט. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי יוסי, די הלכה טאקע ווי רבי יוסי, אז ער טוט נישט דאס און נישט דאס. ומודה רבי יוסי, רבי יוסי אבער מודה, שאם עבר ועבד, עבודתו כשרה. אוודאי טאמער דער צווייטער כהן, דער סגן כהן גדול, ער למעשה קומט יעצט מאכן א עבודה מיט די שמונה בגדים, און ער האט געמאכט אן עבודה, אוודאי זיין עבודה איז א כשר'ע עבודה, פשט נישט אז ער ווען ער טוט עבודה דא איז עס א פסול'ע עבודה, אלץ כהן הדיוט קען ער נישט מאכן קיין עבודה, אבער אז ער קומט דא אריין מיט די שמונה בגדים און ער איז מחליט, אדער האט רשות פונעם אנדערן כהן, ער קען מאכן א עבודה, דעמאלס אוודאי איז עבודתו כשרה. אמר רב יהודה אמר רב, הלכה כרבי יוסי, די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי, אז דער ערשטער כהן ער איז דער עיקר דער צווייטער ער איז אויסגעשפילט, אבער מודה רבי יוסי, שאם מת ראשון שחוזר לעבודתו. אויב דער ערשטער איז יעצט געשטארבן, אנשטאטס איך זאל ברענגען א צווייטער כהן גדול, נעם איך דעם סגן, און יעצט ווערט ער דער ריכטיגער כהן גדול. פרעגט די גמרא פשיטא וואס איז די חידוש? יא פארשטייט זיך, דער ערשטער איז אוועק, פארוואס זאל ער נישט קומען נעקסט? זאגט די גמרא מהו דתימא הוה ליה צרה מחיים, וואלט קען מיינען, אויב איך ווייס אז איך גיי טון אזא זאך, קומט דאך דער צווייטער כהן, דער סגן, און כסדר ער טוט דאווענען, זאל דער ערשטער שטארבן, אזוי גיי איך ווערן דער כהן גדול. און אויב אזוי וואלט איך געמיינט, זאג איך דעם איין מינוט, דו דאווען נישט, ווייל דו גייסט ממילא קיינמאל נישט ווערן כהן גדול. אפילו טאמער יענער שטארבט זאלסטו אויך נישט ווערן. קא משמע לן זאג איך ניין. איך האב נישט מורא אויף אזא סארט זאך, און ווען דער ערשטער שטארבט, ווערט טאקע דער צווייטער ווערט ער דער נייער כהן גדול.